Salak salang mang, yogre pak yogre. Good morning everyone. Silo anun video to bappu Mising ém lagotan kumríksudung. Ngo amin Debu Pegu, nolu kaladung Debu pai. Vaksin guys, silo ka darop gela ursu pasi gela ko i dress dém kato mane porong jula oinu dress kídé mane jungap kang. Aro bila silo gíye noluk mébonsunam, nolum entertain biné Nobo Kai koropé. So, Nobo Kai bang méyum si ríksuka, méyum nolu ngok WhatsApp jodi status katamílo odo dung, Nobo Kai ríksuto méyum oroké yumílo interview lala tomang. Silo sin médung, hoito olo bulu time ngolum bilaisam, bilamasam ngolu kinmang, kintu time bimílo to aiye ba time bimamílo problem eta hobo. Oroké time bimangko bím, jikunu agom bím entertainment kapé bí idon bí kapé channel dém grow moton bí kapé acting ilana okolok kele endang ada bulu taiye. Oroké supak deri mako olop ngolu gípoyebong, oroké nolu video dém end dopé kabila. Ngo gílen né kubong sé aji bulu ko dungai dudin ko, oroké so gíngka gíla Nobo Kai mé sé ríksupak bíye. Oroké so, sé ngolu aji kampon ko ké aji, amin na ríksuto aji. Satyabati Dragon Gogoi. Gogoi lo amin gídung. So aji bí pura tani dé kap kangkan dé, asin dé sé bíké nara da ngolu pura respect to. Pura aina imang doboto to mépate dé aji lekodan gíla yeko gongmang go. Oroké so, oroké sé, ngolu kura tung kura, bí genji ka gílo actually. Oroké so, দুদিন থাকিলো, যদি ভুল হৈছে ন ক্ষমা কৰিব। আপোনালোকৰ মৰম ইমানেই ভাল, মানে জীৱনত পাহৰিব নোৱাৰিম। এদিন নিশ্চয় আহিম। আৰু আপোনালোকক নিমন্ত্ৰণ কৰিছো আমাৰ যোৰহাট ফালে। Supak gíye kubong, oroké sé, kampon ko mépakgéyebong, bhai, আজি এৰিছো আৰু তোমাক। So, ngo Jorhat gíyekung আৰু দুদিন পাছত ngo Kaziranga gíye édém sin léngkanna, supak sapak gílen né kubong. Sin guys, ngo Nobo Kai pé interview langko gíra sok émpé gíye kubong, oroké kampon ko mépakto ngo. Tolok émpé gídung Dibrugarh to émpé, kampon ko mépakga gíra kubong, oroké Nobo Kai ko puhibo aru besi time lagimabong, so Nobo Kai korok jikunu doying ko taiye, oroké homoi dopé bí adik biyeson bimason kinmang, ko baba dagang kérémpé iyeson édém si kinmang, bísing karon shooting no dung, oroké so ajak taiye bí koropé, oroké supak gípoye. Finally guys, ngo nolum koi lutagai ngo Dibrugarh ké gíla Nobo dam ríksulung ko dungai, oroké supak finally guys, ngo lagilo Nobo da dung, oroké so asina pura ora silo bastob kaparam bum actually, YouTube ba jikunu social media kapar agai. Oroké supak, Ruit kapar asin té pura excite méporum, big fan hoi. Oroké so Debu bhai vlog channel to kumríksu, ngo Kajan YouTube ko dung. Ngoin kumríksudung Debu bhai, kané régama mappungém viewers ém. Oroké ngosin mépodung, aipé moto lokko jeng masina ngol hémpé ríksukol gídung ba kangkol gídung. Hémpil ngosin aipé mépodung. Oh, so, bím besi ko time langgéma, bí ek jaga lop gíyepé, so time té short, oroké duta ong kagom taiye. So, nok, ngoluk side bí Nobo mílo pura nom pura bhal pai. Aru no, édík tani kap entertainment bilara. Mane, acha. Ngo jiman pare best dém try kal karakbo na, ngoluk channel tu video prai kom pé parak, bimílo ek hopta ba dui hopta lo bitil ularak kintu, bina mora maida bipan mala mane dari daggom sinna. 1 bosor 2 bosor pisot daggom dari daggom ina mora maida bipan chesta rak rok, ngok video dém kala mane appíng kapop lage mane. Acha. Mali dakbon. No video no kamal tani mane prothom dokké last dok kam masih ketia skill mamang. Ngo auwe mane édém pidak. Mane aru ebar ko repeat kala da iman mane kabi to na okolok energy gílen da nokké je édémar pé lupom na. Target dém jodi gerti gerti lumílo mane odok idea dém pabom pabom tu gídang na. Acha. Starting to orok gídung uluk kai mangai video nga. Acha. Ida ile gídung. Ai mane ayang ayang ibom na sestangkal kadung na. Ngok protitu video no tani raije accept pé lagidak. Sé video sé kanggu tamang kanggémang émna, mépang pé lagimang. Dislike dém pé yam like dé bojiyap lage émna. Okay, hekot goi. Bí deri gam dung, oroké aru, nolu léngkanyam aru aiyai, kintu léngkan nama. Hekot goi bíkké etangko pura video viral kang, video dém tani akora 10 bar ko karagai. Édé hol Bonga Singa Bepari, odok dialogue ako. Dialogue dém, jikunu example par. Okay, okay. Salak salang mang, yogre pak yogre, John Sinang kajjoko, Geret Kali kajjoko, Binod Kumbang kajjoko, molusuda ka bin ngom standard Bhanga Singa Bepari émdak. Wow, talent. Okay, thank you bhai, iman homoi dile. Ngok si viewers or bikhoye ajjo. Debo bhai vlog, Debo bhai vlog, appíngé, channel dém appíngé subscribe bilang, like bilang, share bilang. Sokku dugure kostola duggo duggol video ko bonai dung. Sekai légang bonai mang ngoluk Mising régam sok légang bonai dung, ampil ngoluk Mising régam support pai. Odok appíngé bík channel dém appíngé kalang. Odok like, share, comment. Ainé comment ko bilang, édé ainé comment pai jero kudung video na mane how lenda. Bilak support. Sé dírkang sé, émpipakka, mane, jumping tadung eko sound, sé Bogibeel lok dugla gídopon sé dírpakka, actually so, mane, aja okai sin ma ai, bosor aku kabo sin do, bike dé, émpila nobo kaimé, bík asitan doyingém tadgal gídopon sé Bogibeel gído, émpila sé ngok Lampukanam dukan dukan pato émpila gídiyé. Guys, finally ngo nobo kaimé asitan doyingém tadgela. Ngo ríksílíngko dungai ríksíko aru nolum sin ngo bík asitan doyingém kinmolíngko dungai. Abi entertainment bík tani bilalagaji édém sin tatto aru bík kapé acting ké kapé lendagan mane kapé acting anu suma bilara oro bikoi sin tatto. Orokké bík talla interview langka sob gíl gídopon Bogibeel dukolok kana Bogibeel mane Bogibeel píngkong kumar agor odok ainé kal bamko dungai odok bike dé mane soka ak sokat porika émpi ak cover dé mudguard dé mane dírpak ore pila sé Moran town to lukton nidung orokké édíké laikon kin. So orokké nobomé ngo special thank you. No dé ngom sé agom dém. Dé ngo nom madam na sé agom pinda ko nokolo tatkapé ikap gídaga édé agom na respect édé agom na roika koile orokké punorbar thank you jonaidung orokké lokota ríksiyéku. Paksin guys, sé ngo ukum bokka gílen dak do sé Sibsagar sé Tiniali té ngo sé Lachit Borphukan loka protimurti katagai. Gíngka ngo Jonai gíra émna video dém start ka, nolu katoipé agotka vlog do, orokké supak sé ngo Jonai tokka gílangkula. Sé Dibrugarh do ngo duto dudin ko, orokké Dibrugarh dokka gílen nako nobokai, nolu appíngé kindak, Da Miri Gangster odok nobokai, owner nobokai, bík agom lunam comedy nam, bík acting nam kuno appíngé mébo sudak, orokké sé dolokka ngo bím ajau ko takung ajau ríksugal gígekula bík asiné doying tatto bík tani agolo entertainment kapé bilaram bík video kam tani kal kabaipé mora aru bík energy okolokka gílenna kapila anu sumapé acting ké milarang. Édé appíram bí tonno tonno lubito kapidém bí aneng gípakkan kapidém bí acting ilangkan. So bím lal gígekula ngok bike dé sin ajau ko bil gíkong kumar pé ngok bike dé mane kalak dungai porika agotka mudguard dé dírkang koi nolum léngkanai to orokké. So, special thank you to nobo, nom airup asina ngo Jorhat tokka gítagai orokké ngo asina mo kamar ampa no asina doying aja ngo kinmoto orokké. So, gíngka ngo video start kasé Lachit Borphukan protimurti sé Sibsagar Tiniali tokka orokké so gíngka ngo video mépam na médung nolu bi silo video kapé katon aipé kadam like notumé jodi channel lo gérém subscribe na logote rohingya duna bell icon press la mala odopé émpin relative la video kém nolu upload dana padapé. Orokké next eta video ríksiyéku appíng pegu ka tatok lagilo. Video sewa sam Instagram.